Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансене халалланӑ опера. Ӑна республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе оперӑпа балет театрӗнче сцена ҫине кӑларма хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ спектакльпе юпа уйӑхӗнче пулакан халӑхсем хушшинчи опера фестивальне уҫма палӑртаҫҫӗ. Халӗ хӗрсех репетицисем пыраҫҫӗ. Вӗсенчен пӗринче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Ку постановкӑра пӗтӗмпех ҫӗнӗлле. Ҫакӑ театрта ӗҫлекенсене килӗшет те. Оперӑна сцена ҫине кӑларма Питӗрти ҫамрӑк режиссера Ирина Гаудасинскаяна шанса панӑ. Нумаях пулмасть вӑл Мускавра иртнӗ режиссерсен тӗнчери нано-опера конкурсӗнче палӑрнӑ. Хӑй каланӑ тӑрӑх, хальхи вӑхӑтра ҫырнӑ музыкӑпа ӗҫлесси малтанах шиклентернӗ. Анчах та произведенин сыпӑкӗсене итлесе пӑхнӑ хыҫҫӑн вӑл опера тарӑн шухӑшлӑ, кӑсӑклӑ та илемлӗ пуласса ӑнланса илнӗ. Композиторӗ те, сӑвӑлла текст авторӗ те Екатерина Иванова-Блинова. Либреттине Карина Шебелян ҫырнӑ. Вӑл хӑйне евӗрлӗ произведени хатӗрлеме пултарнӑ. Ҫак тӗллевпе пирӗн республикӑри музейсенче пулнӑ архив материалӗсене чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркине тӗпченӗ. Ҫавӑнпа та произведенире истори факчӗсем те, наци халапӗсем те пур. Спектакльти тӗп сӑнар Пӑрчӑкан Юманова. Унӑн каччи Егор Мельников фронта тухса каять те хыпарсӑр ҫухалать. Куляннипе хӗр аташма пуҫлать, чӑнлӑхпа халап чиккисене ҫухатать. Пӗрремӗш хут оперӑри тӗп партие Алиса Шалгинова шӑрантарать. Вӑл хӑй Иркутск хулинчен. Пирӗн театрта нумаях пулмасть ӗҫлеме пуҫланӑ. Опера хӑйне те питӗ килӗшнине, премьера умӗн питӗ хумханнине пӗлтерчӗ. Егор ролӗнче Максим Корсаков. Вӑл хӑйне сцена ҫинче ирӗккӗн туять. Историе манманни пысӑк пӗлтерӗшлӗ тет ҫамрӑк юрӑҫ. Опера пӗтӗм темӑсене касаться тӑвать ӗнтӗ. Вӑйӑ, вӑйӑ тоже пулать, вӑрҫӑ, веҫ пӗтӗм ҫӗртре. Ҫак опера вара мӗнле пурнӑҫ ҫынсен, мӗнле йывӑрӑшӗ, веҫ кӑтартатпӑр ӗнтӗ кунта. Анчах та юратусӑр тоже пулмасть. Ҫынсем мӗнле пурӑнни самый тяжелый самантра та ҫынсем манса каймасть юрату пирки. Пирӗн тӗнчере яланах юрату ҫӗнтерет. Музыка питӗ хитре ҫырӑннӑ. Пӗтӗмпех ҫынна килӗшет. Пӗчӗккине те, пысӑккине те. Декорацисем хальлӗхе хатӗр мар, тумсене те ҫӗлеҫҫӗ кӑна-ха. Музыкантсемпе артистсем тӑрӑшсах ролӗсене вӗренеҫҫӗ. Вӗсен юрламалла кӑна мар, хӑш-пӗр ҫӗрте ташламалла та. Юрӑҫсемпе Алексей Рюмин хореограф ӗҫлет. Театрта ку опера тӗнчери премьера пуласса курса тӑраҫҫӗ. Паллах, ҫакна куракан татса парӗ. Пӗрремӗш хут сцена ҫине спектакле юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче кӑларӗҫ. Ҫӗнӗ постановкӑпа Максим Михайлов ячӗллӗ Пӗтӗм тӗнчери опера фестивалӗ уҫӑлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Наталья Егорова, Андрей Шоклев.